Te hin akijot phei nat nat tauvin ahi. Hello guys, welcome back. Tunia hi houbung thah, Elijah taona mol, Carmel Elijah taona mol a hi kahung kon diu ahin, mi tam hih jongle Pathen lenggam natohna a tha le jung kon khom a tia hi, chulai mun a hi, Laiho cabin kisa ahin, hiche tol sung ahin, chuteng le amun ho hi neokhat suhtheng ding akitin. Tuni nikho a tha kon jouse chunga kipa thu kahin phongin, vlog chomcha kahin bol ding ahin, na vekhom kit tau. Te, melhoinu. Houbung thah kon ding ahi ve, langa ho. Hung kisona hi tangong paro te yo. Chung langa ho kikap ma. Elijah taona mol, cabin kisa chu hiche hi ahin. Tuni nikho hi asung hihen lang, apam jongle suhthengna kin houbung mipi ho ahin nei diu ahin, amun chu chulai hi ahitan ahi. Hiche hi Nu Thingboi, upa nu ahin, pao an tho dan hi mi kipat masanga, amai ho ana suhtheng hitan. Hiche sung hi suhtheng ding ahin, tunia hi. Hiche hi amani hin mipi kipat masanga amai ho, avel lah ho ana he pan hon hitan. Ama hi ahile, sun umtah khosunga dinga haosapu ahin. Hiche hi ahile upa nu ahi. Kei hi question khat kahin doh ding ahin, kapa hi, ama hi haosapu ahin. Hiche cabin hi adung avai iti ta, ijat hitam? Avai 15, adung 30. Avai 15, adung 30 ahi, tunia hi chulai mun a hi. Alhung ho hi isuhtoh diu ahin. Mipi ijat momo na kisuhtoh uvem? 60 le 70 kah lah hinte. Tunia hi mi 60, 70 ho hung kisuhtoh ahi. Hiche hi houbung upa pu ahin, ama jong hi question khat kahin doh ding ahin. Tunia na houbung mite ho, chulai mun a tha hung kondoh hi mi ijat momo pha uvem? Mi 50 vel hisap. Mi 50 vel hisap. Na lung oi nam le? Lungdam e. Haosapu chun 60, 70 ti hin, upa pu hin 50 vai hin te ti hin. Chapang ho toh gom a 60, 70, 80 lang hi ve. Ti chu ga sei hin kipa um e na pa. Tia hi mipi ho hin toh ding a ngau ta. Houbung mipi te ho. Oh, noi langa thil la lai. Solum tah nu chichi le nu ho ho hi honin. Amani hin khatvei dop hon la dim chet chet jeng ding. Dodam. Lollipop chu khatvei ni chop sa o. Ni chop sa o. Dom. Atol hin tupa hi le pastor pa hi in. Hitia hi. Anunga pa khoi le evangelist ahi. Tia hi. Nu nao chapang hon lei ahin dop diu, asunga khoi ahin sun diu hi. Pastor pa hin ahin lai ding, ahin boh ding. Aban ban in hung kigol leu chun phante. Tilanga jong hon khat ana um kit u hi. Mother Teresa. Natoh kile phat tan. Chilang lampi khu hile. Lamka chena lampi. Lamka chena lampi he, chilang. Ahilou le. Koila sa sun ta. Paro na khut la do ini. Mi banga ahoi dan dan. Pasai koila sa sun ta. Koila sun na. Madam nu jong la hon kitong thip be ta na. Lou anom khe kha he poro. Lou anom. Lou anom thei dan. Mol le lhang ho jong chu anom thei. This is called Hinkho. Lungdon mitlhi thoh a lenna gam. Leiset gam hi iti hitam. O ka Pakai na lungsetna chu changte dingin nopna um poi. Hol jing ute ani sein, del jing ute ipha mauvin. Tong jing ute insung kim in, ei hat pana tong hite. Asung he loi. Ta. Kivangpha ve michonsete ding. O imu ding. Tong pan nai lo, ban le lo. Huhhingpu chu inei ding u ama hinna chu. Asung dip dip mai. Eiho chan ding agam sem nom. Hol jing ute ani sein, del jing ute ipha mauvin. Thim kom la hi ma. Jing ute insung kim in, ei hat pana tong u hite. Icholna diu mun loupi a chun, O lhandampu chun ei ngah jing ui. Lungdong genthei te dingin van mun kasem jou tai Pakai jin ati. Hol jing ute ani sein, del jing ute ipha mauvin. Tong jing ute insung kim in, ei hat pana tong u hite. Gamte nopna ilhun ding ule, genthei chate kipana Pakai. Meldei um lim noi atahsan te, kul ngai chengkim na khopi a chun. Hol jing ute ani sein, del jing ute ipha mauvin. Tong jing ute insung kim in, ei hat pana tong u hite. Lungdon mitlhi thoh a lenna gam. Leiset gam hi iti ha tipper ho, chulai bora ho, JCB ho na hin bol lut uvin. Changte dingin nopna. Tipper he ti nu chu he. Hol jing u te ani sin. Nom e, nom e. I pha mauvin. Tuna ngai hong houlim nom che kit he. Tong jing u te insung. Pang he, langa, langa, langa. Cha chun cha langa. Pana dong u hite. Sa ho mana pan ham. Tin te cha mu to ham. Hon bo. Ave mi chonse te di. O imu ding. Sa hon pan cha lo. U chu. Inei ding u ama hinna chu. Tuni cha hon pan. Agam sim nom chu. Hol jing u te ani sin. Del jing u te i pha mauvin. Tong jing u te insung kimin. Ei lhat pana tong u hite. Lam chi phat ahi tan ahi. Mun loupi a chun. Choi pi dinga kikoi. Ipi bil che. O bil che. Ei nga jing ui. Lungdong genthei te dingin van mun. Ka sem jou ta. Chi mong che he dei dei kilom. Hol jing u te ani sin. Del jing u te i pha mauvin. Tong jing u te insung kimin. Ei lhat pana tong u hite. Gamte nopna i lhun ding u le. Genthei chate kipana Pakai. Meldei um lim noi atahsan te. Kul ngai cheng kim na khopi a chun. Hol jing u te ani sin. Del jing u